mai yn Aberystwyth ac mewn trefi eraill, rydw I wedi treulio'r rhan fwyaf o ddeuddiau einioes. Eto, hogyn bach o'r wlad ydw I, dyna oeddwn I, ac mae'n debyg mae dyna fyddai fys mwy. A'r wlad yr ydw i'n sôn amdani hi ydy Sir Gaernarfon, neu ganolbarth y sir, Eryri, ardal lle mae'r Wyddfa yn frenhines ar y bryniau a'r moelydd o'i chwmpas hi. Maen nhw'n ymddangos yn foel ac yn llwm I gyd. Bod erbyn hyn, rhywfaint o goedwigaeth yn dechrau amharu ar y llyfnder a'r moelni yma. Nid oedd ond llyfnder aniel, byd di-goed, o gylch fy ngeni yn Eryri draw. Fel petai'r cewri wedi bod erioed, yn hir lymrhau'r llechweddau ar bob llaw. A thros fy magu drwy flynyddoedd sy'n bachgendor yn ein cartref uchel ni. Ymwasgau henffurf y mynyddoedd hyn, nes mynd o'i moeli mewn I'm hanfon ni. Ac os bydd peth o'n defnydd yn y byd ar ôl yn rhywle heb ddiflannu'n llwyr, a'i gael gan gyfaill o gyffelib fryd, a'r siawns wrth odre'r Wyddfa ymrig yr hwyr. Ni welir arno lun na chynllun chwaith, dim ond am linell lom y moelni maith. Dyna T. Parry Williams I hun, yn rhoi ychydig o'i gefndir yn yr rhaglen pan oeddwn fachgen ym 1966. Treuliodd o'r rhan fwyaf o'i fywyd yn Aberystwyth, yn fyfyriwr yn gyntaf, yna wedyn yn darlithio yn yr adran Gymraeg, ac yn byw yn y tŷ yma, y Wern, efo'i wraig, Amy. Ond cymaint yr oedd Aberystwyth ar lan y môr yn ei olygu iddo fo. Fel da ni wedi clywed, dyn y mynydd oedd T. Parry Williams. A phan fydda fo'n sôn am ei gartre, I fro neu ardal, sôn fydda fo am y pentre yma, Rhyd Ddu, a'r hyn yr oeddwn I weld o'i amgylch o. Mae'n deud yn yr rhaglen pan oeddwn fachgen, fod y plwyf yn hynod, gan nad oedd yna eglwys, na mynwent, na phlasty. Ond mae o yn cyfeirio at y dafarn, a'r capel, a'r biardd fferm, ac un adeilad pwysig arall. Roedd yn y pentre hefyd ysgol, a thyr ysgol. Yn hyr ysgol, y ganed fi yn un o 6 o blant. Yn had oedd ysgol feistr yr ysgol, yr adeg honno, ac yno buo fo am flynyddoedd hyd I ymddeoliad. Roedden ni felly yn deulu go fawr, a'r cartre oedd canolbwynt cymdeithasol yn bywyd ni, y cartre a'r capel. Ac mae gen I lawer iawn o barch i'r hen dir ysgol yma ac i'r ysgol ei hun wrth gwrs. Ond wrth adael yr ysgol yma yn 11 oed a mynd i'r ysgol fawr ym Mhorthmadog ac aros yno hefyd yn ystod y tymor. Mi oedd gadael pentre Rhyd Ddu wedi creu argraff ddofn ar T. Parry Williams, y toriad mawr mae o'n I alw fo. Byw a bod yn yng nghartre uchel yn Rhyd Ddu fi fy hanes I nes I mi gyrraedd fy unfed blwydd ar 10 oed. Ar adeg honno y daeth y toriad mawr. Oherwydd ar ôl hynny, nid aros gartre fyddai fy hanes, ond mynd adre am dro bob gwyliau, a dyna fi hi byth ar ôl hynny. Ar ôl y toriad mawr, roedd T. Parry Williams yn teimlo fel ymwelydd bron, fel rhywun o'r tu allan. Bod hiraeth hom nadw ernau am gartre wedi mynd i'r port, fel bydda ni'n galw lle, eto roedd pawb yn garedig dros ben wrth y bachgen bach o'r wlad ar ôl I mi gyrraedd yno,
ac mi wnes am ryw ffrindiau. Ac o rai pobl yn arbennig pobl y tu lodgin yn garedig dros ben wrthau. Mi dreuliodd o gyfnod yn fyfyriwr yn Aberystwyth, Rhydychen, yn Freiburg yn yr Almaen, a Paris, a theithio'r byd cyn belled a de America. Ond dod nôl yma i Aberystwyth naeth o yn ddarlithydd, ac aros yma hyd i farw, ym 1975. Ond yma, yn Eryri, oedd ei gartref ysbrydol, ac yn benodol ar fferm perthnasa iddo i fyny'n uchel yn y mynyddoedd rhwng Bedd Gelert a Phorthmadog. Pan fyddaf yn dod nôl ar wyliau, yn lle mynd i aros i'r hen gartre, mynd fydda T. Parry Williams i fferm bellennig yr oerddwr, ymhell o olwg pobl. Yno, roedd wedi gadael ei ôl. Mae peth o'i ddefnydd yn y byd, heb ddiflannu'n llwyr. Roedd o di cyrfi o'i enw'n gadarn ar un o ddistiau'r hen feidi, ac mae'r enw'n dal yno heddiw. Yn ôl Alun Llywelyn Williams, wrth gyfeirio at waith T. Parry Williams, bro ag angau fu'r ddau gynhyrfiad amlycaf i'w ddychymyg creadigol. Mae bro ag angau yn amlwg yn y gerdd Moelni, ond mae'n werth edrych ar y gerdd tynfa hefyd. Lle unwaith eto mae'r bardd yn awgrymu bod yr ardal wedi mynd i mewn i'w hanfod o. Os ydyw afon gwirfau wedi troi diwch i dyfroel drwy fy ngweidlu fi, a rhyw dynghedfen dywyll wedi rhoi yn llais i minnau sŵn di sôn i lli. Ac os yw bryniau arfon ar bob llaw, yn gwylio neu ddigeddus gwrs i ddaeth, fel y gwarcheuant beunydd oedd i draw ar drof yng ngyrfa unau, hwyl a gwaith. Nid rhyfedd, canis yma'r fan a'r oes yn cychwyn gyda'n gilydd, yn parhau ynglyn wrth ein crwydriadau, ac nid oes dim anhysgaro, nes yn bod ein dau ymwahanu, yn trafeilio ynghyd, yn mynd ac wedi mynd, ond yno o hyd. Mae yna dipyn o drafodaeth wedi bod ar ben union ydy ystyr peth o'm defnydd, a'i waith o, i gerddi a'i ysgrifau, neu i enaid o. Y gwir ydy allwch chi ddim gwahanu'r naill oddi wrth y llall, a bod y ddau yn wir. Roedd amlinell lom y Moelni maith yn bod cyn T. Parry Williams, a bydd yr un amlinell yma wedi i bob un ohono ni ddistewi. Ond bydd rhan o T. Parry Williams yma am byth, fel y dywedodd o mewn cerdd arall. Mae darnau ohonof ar wasgar hyd y fro.